Ngati pali munthu amene akutekesaso kwambiri mdziko muno ndi mayi Ansah akumamenyero yapasipasi akatere aluku always pa ground kugwira ntchito. And by the way iwotu ndi amene ali ngati president wa dziko lino pakanali panopa in absentia of Peter Mutharika. Ndekuti apanga zotani lero tikamakamba zoti atekesa iyayi lero litukuteko ali chaku Lilongwe uku akuti kumene koko Kuthana ndi Katangale zane kumbukira masiku amenewo tifotokoze bwinobwino kuti chikuchitika ndi chani ku Lilongweko. Ndetu sitizitopita patali tingoyamba motere kunena kuti lero likukhala pa 9 December 2025 ndi tsiku lomweno malinga ndi dziko lonse lapansi akuti akukumbukira 2025 International Anti-Corruption Day, kapena kunena kuti dziko lonse lapansi lakhala pasitu ndikuyambano kukumbukira ntchito zothana ndi Katangale. Ndi tsiku limene likukumbukidwa zimenezi ndi leroli kunena kuti zikuonera kuti chaka zina zichonse pamakhala tsiku limeneno dziko lonse lapansi limakumbukira ntchito zimenezi zothana ndi Katangale. Ndeno chaka chino cha 2025 tsiku lakeno ndikukhala leroli pa 9 December 2025. Of course tikamapanga cheki ndekuti tsiku laketu nalikhala ndekuti lachiwiri Tuesday. Chabwino nde malinga ndi maplani akuti bungwe lija la Anti-Corruption Bureau lothana ndi Katangale kuno ku Malawi lakukonza chikondwerero chimenechi kapena chikumbutso chimenechi kuti chikachitikire ku Bingu International Convention Center ku Lilongwe. Ndeno kumeneko kukuyenera at least kukakhalebe munthu wina wake mwe ndochokera ku bomako Wamkulu. Ndemo mona kuti mwina kuna katha upita Mutharika akana khamwina around we're not sure mwina nakapangaso delegate mayi Ansah omwe akomano kwapitano mayi Ansah amene wawa kuti akakhale nawo pa mwambo umenewu kukakhala ngati boma nafenso tikusapota ndithu ntchito zimenezi zothana ndi Katangale kunoko ku Malawi. Kukhala pasi tsopano malinga ndi kunena kuti zinthu zimatika chaka zina chichonse kamodzi pamene abe pakhale theme kapena kuti mutu nde mutu wa chikondwerero ichichi akutcha kunena kuti promoting human dignity in the fight against corruption, kapena kunena kuti kupititsa patsogolo umunthu pamene tikulimbana kumenyana ndi chinyengo. Pamene tikuthana ndi mchitidwe wa chinyengo tipititse patsogolo umunthu, tidzikapo umunthu osati mukamanga munthu ali mudzima pajamas kukamanga Martha Chizuma mama wangatiwo atangovala zovala zake zimene amavala akamakagona basi iyayi chabwino ndisintheko iyayi tiye iwe wamangidwa omumangayo kakhalanso amenenso athandizira kukathana Katangale ukafika kumene kuja uje ku polisi mwandimanga ifo achani kulephera fotokosa ino munganditengeneyo opanda fotokosa china chichonse kuti mwandimanga mulandu wake ngotani ulephera fotokosa zavutapo apana panga odani ndani asite kudziwa yalakwa inu mmasuleni basi basi takumasulani mulibe mlandu apanga choncho umunthu ndekuti palibe pamenepo. Nthawi imene mukathana ndi Katangale kapena mufuna mukapangitsana kamanga anthu inuyo make sure kunena kuti umunthu ulipo osati muzipita kumakatcholera nyumba zawo ngwataka Katangale amene amangena anthu koma pakhale chani umunthu respect zimafunikira choncho ndithudi. Menemo ndi mmene zikuyendera. Tikakapeko nkhani zotani kodi zokhudzana ndi Katangale tinene apa chiyambireni kulutsa nkhani neyo takhala ndikulutsa nkhani zokhudzana ndikuti akuti amanga akuti Katangale amanga dziwapi muhango akuti kayanapanga chani Anti-Corruption Bureau yatenga kodi agent akuti Yeremiya Chihana za tulutsa nkhani ngati zinezo zochuluka koma kunena chilungamo ndi nkhani ngati zazi zimangofa sumaona kunena kuti mutu wake weniweni zikulowera kutino anthu aja kupasidwa mabelo basi nkhani zimakhala zatha basi mwayiona. Corruption ndi chikakhala chinyengo zingopitirira koma ndi bungwe limene la Anti-Corruption Bureau lomwe ntchito yake ndi kuthana ndi Katangale. Kumazifunsafunsa kuti mukuti komadi kunoku bungwe limatithandiza tizakhala kupasi ndikunena kuti thana ndi Katangale kunoko zingatheke zimenezo
mwinatu kukhano tsiku lokumbukira kuthana ndi Katangale kodi kapena tingasintheno njira zathu zothana ndi Katangalezi fande kuti zotino tikangwira munthu akatangale munthu iro nanapanga Katangale go and check zimanyumba zimene anamanga zimagalimoto zomwe agula zimaloji zimene apanga mwagwira ano tikena kono basi maloya wamenyera nkhondo kuti mpaka na kwatulutsa kodi nuyo maloya maro zozoti munthu uyuyu ndolakwa koma mukamuyimira zona nkumapanga defend mpaka na kumpanga set free kodi pamene popo inuyo ngati maloya simukuthandizira nawo kuti no chinyengocho chizipitirira fazi zoti kapanga chinyengo yaye maloya ashapo kwambiri akapezeko zonatani akatitulusa pa belo tikuthandiza dziko lino kapena tikuliwononga tikufuna kuthana ndi Katangale kapena sitikufuna kuthana naye bwanji no titakhala pasino ndikusintha mwina ma strategy tidziyamba ndikumakupula magaya amene wawa akatangalewa mmene bamenyera akubamudza azithikitidwa and akapezeka kuti agwidwa chonchi asamavayiso pa khotiso why can't we just make it kunena kuti noyowa azibweza zimenezozo basi akapita pa khote padzara bweza zinthuzi otherwise ndesi zimaina tikumapita pa khote lithandiza ena kumachita kuchita mantha kuti no akangotuluka pa belo basi nkhani dzande yatatu mwayiona opanda motolo opanda zolongosoka koma nkhani za anthu ameneno angopeza kuzura abati nkhuku mamidzi munde serious tuzitengene serious mwina tisinthe ma strategy otherwise nde Katangale angopitirira pita patsogolo tindi bungo lothana ndi Katangale koma likulephera kuti no lirani lipange act ngati panopa chisankhire nino anti-corruption bureau I think anayike kukaya munthu wina wake amene amayimira kumene chiyikireni anthu ngati amenewo sitinaoneko china chilichonse cha nzeru chomwe chatuluka mpaka na panopa at least timayenera tiziyembekezero zoti mwagwedeza kufa kuonena zilungamweti nde achinyengo nde olonga khale ifeyo anthu amba timatha kumangowaona kuti awo izo ndi zachinyengo izo awo apanga pefa ijeko kuti apanga dzonzo ndi chinyengo chokhazocho kati kulephera kuthana ndi Katangale yoti ndikuona ngatinso pena pake makhota 2 amakhala very very slow kuti no amange anthu ngati amene aja kuchedwetsa zinthu akatero zimilandu zawozo amenyeredwenso nkhondo ndi maloya ndipo ine ntchito ya uloya ngatinso imandionekera bwino kodi mathandiziratu kumasula zimbala nkhondo ndikumakamangitsa anthu osalakwa atu mene moto ndimene zilili akuti International Anti-Corruption Day inu mukuona bwanji kuti kapena mwina muli ndi maganizo ena ake amene tingathanane ndi anthu achinyengo mukhoze kuavunga mu comment section koma ndikuti kwayikaso molemekeza maganizo anzathu pepani kwambiri makosana tinaza crash tikudwala kwa mwene nde nangati ngapange bwanji tipumulire ndedakhala ma days angapo osaponya koma video koma now we are back, we are trying to recover tikubwererabe basi utitamba kuzitolera nde tikhala tili available akutetu